Akidah tu kalau tapek, kokoh ibadah dinyo. Kalau akidah rusak, ndak bisa berdiri ibadah. Yalah. Jadi, intinyo baagamo ko akidah dulu. Ka Allah se lah mintak tolong, jan ka dukun. Ado juo urang barumah makan ko, Pak, badukun. Ah, dukun tu bakawan jo jin. Ya kan? Kalau awak barumah makan, cari bareh nan rancak. Samba jan dituka-tuka rasonyo. Mandoa ka Allah salat tahajud. Arago jan mamakuak. Nah, lai tadanga dek Apak nan manggaleh nasi tu. Iya kan? Ini, Pak. Iya kan? Itu nan den kecekan. Iya kan? Urang ko, Pak, arago murah, makan lamak sinan. Ah, itu katuju dek urang. Bialah rumah makan tu ndak rancak, kan?